hamjakma no tongruknai hamjakma no tongruknai ani hamjakmungbo nungbai no tongnai salbrum no nungano je sikpa no choli jakai tongdi nasile jagi phan tongdi chirigi phan tongdi kabai phan tongdi to phano hamjakmung nungani salbrum no tongruknai kosto ongai tongrugi thangka nungani bukhani kosto ongai tongrugi thangka nungani bukhani hamjakma ongai tongrukha hangkai ani sungsal alka rokom ungkhamun langma jotoni yagono tongo tofano joto borok gothangya tabuk nungtei ta khuluksidi ane agini eba chini khorokni hamjakmuni kothmarokno tabuk nungta khuluksidi chini khorokni agini kothmarokno tamni hingke che agi ang tongmani abo ang tabuk tonglia tamoni hingke je agi ang tongmani abo tabuk anglia ang tabuk agini slai onek no slai jaki thangka sbaimani nungani trasno te ani khano mutira tongkho sbaimani nungani khano te ani trasno mutira tongkho tawanadi ang dainono jala relia pogoi thangsiri nungano te ani mokolni ni bagai nasikmung korikha nung ti khabai thangnai borokno angani langmao nanglia